Вай даиман доьшуш, вайна дукха хезаш долу и сурат, цуьнан дозаллах лаьцна хьахор ду вай. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «Милла валахь иттуза Къул хӀуваллахӀу ахьад сурат дешнарг, АллахӀ ялсаман чохь гӀала югӀур ю цунна. ХӀусам йоьгӀна ца Ӏаш, йоккха гӀала югӀур ю цунна». Сурат доца жима далахь а, и дешаран ял дукха йоккха ю. Кхечу суратан дозалла билгалдеш, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Суратул-Бакъара деша шайн хӀусамашкахь. Бакъдолуш шайтӀа чу ца догӀу чохь Бакъарат сурат доьшуш йолчу хӀусаман». Цундела ледарло а ца еш, деша деза вай и, вешан хӀусамаш ларъярхьама.